Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Dildar, Bormar Arkanor Rekhuangar. Añí 1980 sór mazé Rekan Peninsula, añára Arkanor uggwá thainor peninsular. Toi añí Malaysiat aiccí 2004 mazé, 1994ot. Tarfor añí kélaite kélaite, bol kélaite kélaite, lasте ere 2015 mazé uggwá añára Rohingya Football Club hoiyóre bainní. Rohingya Football Club ore zedún maincé support goré, ar baár mulukot zedún asé, Malaysia, amne Saudi Arab, America, Sweden, Norway, Australia, Bangladesh, Pakistan, ere bekkún Rohingya Football Club hoi bainné de, ehón dahá zar, ehón fúna zar. Tóile inore club or zedún management ar coach ar player, añár torfóttu thank you very much, beca beci cúkuriya. Tóile yá ikká yó, añára Rohingya Football Club añára keéngorí ehón organize goijjí, ibá keéngorí banaiye, ekkíni tuáñrare añí zanai di. Añára 2015 mazé Rohingya Football Club bainné de ottór mazé añára management accíl de 10 zon. Añára main director accíl de ar chairman, RFC r chairman óilde Mister Mamun Nur sáb, RBCN or. Tóile beca minnot gorí gorí aite, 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 beca beci minnot goijjé, public e goijjé, añára goijjí, player e goijjé, ar añára MP sábe goijjé, añárar chairman RFC r. Inor minnotor zoriya aijja añárar Rohingya Football Club ibá duniyar mazé bekkúne sine. Te yar agottí giya tará aiccé, Kennibattí, Australiattí, Japanottí, Switzerlandottí aiccé, aiyóre añárar loi hotábattá hoiyé, beca kúcir hóbor faiyé. Tóile ehón 2015 ói baade ehón añárar 19, 20 ói giyói, 19 óiye. 19 or mazé añárar Rohingya Football Club or management or amottu añárattí zaga ókkol lara foijjé. Manúic hodún giyói, hodún asé, hodún neeli giyói, hodún ekké mazé añára ehón management, mutamuti management ó zodi 10 zon añára bainní. Chairman óilde Mister Mamun Nur sáb, RFC r. Dui lombor mazé Aman, añára activity r babote hotábattá hoó deri. Aman, betaade Fucung. Íbar foti Nur Amin hoó de manúic uggwá asé murubbi, íba yó añárar RFC r management. Tóile ehón añárar intu asé Mister Jamil, añárar foto agara tule media hísabe. Mister Jamil sáb, íba óilde Nagpurar. Tarfor asé Madu, íba óilde Norbinnar, íba 2015 ttu añárar foti ham gorér, ehóno ham gorér. Í management. Muhammad Alam bái, Mondur, háñcor tarikar. Íba function duppaire daktori goré. De. Soncu Alam, Soncu Alam hoó de íba, management or mazé añárar foti ham goré. Horiyare añáttu kiyal no forer. Ar uggwá Nur Muhammad buli hoó, íba yó añárar foti management ham goré. Toi ar uggwá asé de Siddarar, íbar nam ó no aiyér, but gorí, añár bái fut buli hoi, Emran, íbar nam Emran Siddarar, Mister Faruk sábor fua, íba management hísabe añárar foti ham goré. Tóile añára ehón ham gorír, bála mottor ham gorí der, añárar loi oinno baár mulukor maincé yó contact gorér, dealing gorér, hotábattá solér. Player, ehón player ikká zuk, zedún player asé añárar Rohingya Football Club or mazé nam sin, agara bagara list full asé manúic. Añárar Rohingya Football Club or RFC r mazé zodi player e hono ekkán zodi golti faiyé hoilé, yíanore kumor mazé boiyóre sáf gora foribó. Hattí golti óiye, hattí sóiyi óiye. Tóile player odún baár mulukot, baár zagat zai, ere kéla de dehá zar. Toi foinin keén óiye de, keén no óiye de yián coach óiye hoi faribó, coach óiye hoi no faille añárar chairman asé, chairman or hañsé zana foribó. Sárme zodi foinin loi neli deloi, Añárattú kiyólla niyal ódde, gól ódde kiyólla, ekkán asé, usus asé. Torika asé. Torikar bútore nela foribó, torikar bútore gola foribó. Tóile yar bútore udún fuain neli goi de asé. Ítara añárar ciyarmanore no buzá. Te añí dui motto motto hotá hoilam. Añí kúc hísabe, añí tarár loi uggúa alok bori boi ar hotá hoiyum hoi player loi. Ítara añár loi accept no gore hotá yián. Tobe añí guccá nai. Ar noóile dui lombor mazé añárar ciyarman asé Mistar Mamunur sáb, íbar loi aró tuáñra zaiyóre dóro hotábattá hoó na. Hontí keén de, hontí keén no. Kiyólla añára RSC mazé aijja eto bosór mehénnot gorí, kiyólla añára RSC neli giyói de RSC ttí. Keén ekkán kiliyar táa foribó to. Yián ekkán añí tuáñrar hoitó saidde player ore. Añára ehón laci player asé de, ehón asé de player or mamala endilla. Neli zailé kiyólla nelodde añárar ekkán zana foribó. Ar gólibó de yián tuáñra hoi faro kibábe gola foré de yián. Toi sar mainda no óibolla buli añára management odde, añí head coach, añí Kolombo táki, tuáñra bekkúne hoi faro. Meherbani gorí player ókkol neli zailói, ki urus, kiyólla zure nelle de, keén no de, añáre ekkíni gorí buzá foribó, ar noóile tuáñra ciyarman sábore buzá foribó, kúmor mazé boiyóre yiánore fix gora foribó. Har golti óiye, har golti no, management or har golti óiye, coach or har golti, hon ekkán táit fare, yián tuáñrattú kiliyar bábe hoó foribó. Tar zedún player asé, Joibaror mazé ekkán player asé, ehón team asé. Amanullah bái ure hoó beci namor dhak. Íbar team ore yó añára welcome. Beci beci cukuriya, thank you very much. Ar fuain udúnore player ói banadde yián mazé Rohingyar player ókkolore ekkán añár torfóttu beci beci muhábbot hísabe ítarare cukuriya zanai hoiba. Ar endilla Arkan Time, Kuling or mazé táke de Arkan Time, Arkan Time Allar rahmote dehá za de hísabe beca beci Malaysiar mazé dui lombor or mazé asé. Malaysiar area r bútore, Malaysiar town or bútore, Malaysiar zagar bútore Arkan Time or mazé Mistar Ramzan Ali, main director. Kamal Hussain bái, Abu Kalam bái, Mistar Idris, Arkan Time or captain. Ín óiye beca beci minnot gorí team ore raikké de yián mazé Dildar Mamu, Rohingya Football Club or coach Mistar Dildare, tuáñrare cicu, tuáñrare beci beci ekkán nam or mazé raikké buli hoó zar. Tóile endilla aró endilla team asé, Mistar Arman. Arkan Time ottú beca beci hotá hoó de bái, añáráre support gore, zedún Rohingya Football Club asé, bekkúne support gore de, Arman báiyore añár torfóttu cukuriya. Ar uggúa Arman asé Pucungot, Rus Rohingya Football Club. Gulap Ful ottú uggúa Rohingya Football Club en hoiyé team or nam. Arman hoó de bái, already añárar RSC mazé management or bútore asé, underground or bútore asé direct. Íba ham gore, íba team or loi íba gore, ere ile ere ham gore. Bekkúnottú ekkán Rohingya Football Club de íba, Rohingya Football Club hoó de Rohingya bekkúnor mazé baijjé. Ar zeén tará Rohingya no, non Rohingya, tará Rohingya Football Club ore support no goribo de. Not Rohingya ere. No de Rohingya íba. Zedún Rohingya asé, íba hono Dildar or team no, íba RBC or team no, íba Arkan Time or team no, íba foreigner team no, utar team no, honikar team no, Rohingya Football Club or team. Zedún management asé, ítara ham gorer deri. Ítarare tuáñra gulami hísabe ham gorer diya. Rohingya Football Club ore mundikka dekka nize bela. Toi Rohingya Football Club ekkán mesal ki? Añára kéla kélaidde. Rohingyattú udu hosara asé, íbaye saf gore de. Rohingya koum íbattú udu hosara masara asé de. E Rohingya Football Club e saf gori ane, kini, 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 kini saf gore de. Tóile kini, kini saf goille ekkán Rohingya club ore saf no, gom no ne. Ei hísabe Rohingya Football Club ore mojburi hísabe raái diye de. 2015 mazé no óibar agottí, 2015 no óibar agottí añára beca beci bol kéli Malaysiar mazé team baniyaré. Mogor namot no uri. Namot no uri de kiyólla, Añáráre honó uggúa NGO ar tonóle gom ki hoó, midiya ókkolore añáráre hóbor no lo. Toi 2015 mazé zettó RBC ne hóbor loiyé, duniyare hane hane, duniyar hane hane zaibálla buli RBC ne gorí di. Tóile yíanolla buli RBC noré yá ki support goré duniyar maincé, añára yó support gorí, añára yó beca beci cúkuriya. Rohingya Football Club ore duniyar mazé zedún insán asé, tará hanar mazé gole